Yn ddiweddar fydd dechrau ni yn y lle ymgyrch i weld pwy yn chi bobl ifanc Cymru sy'n gallu dal i peint. Gathon ni ddipyn o enw ar gyfer ein hedni, sydd ddim yn bodoli, a rai o'n chi ddigon gwirion i gynnig eich hunan, fel y ddau yma. Dwi'n eitha da yn dal peint. Weithiau gael peint da, weithiau gael peint gwan. A mynd wir o bod dim peint gwerau fi di Carlsberg, os bych sbocta Lerpwl, a ni wedys mwns i waith. Ti eisiau fita cyn di syl, a wedyn nath y rogi rei shot o vodka fi. Eisiau yfad hynna, a eisiau chwt fan ôl i fyny. A mae'n peint cyfa chwd. Na ni Aled, ond be am Iwan? Dwi'n rhaid da yn dal fy meint, dwi'n meddwl. Dwi wedi dechrau dall i wan bod munud yn cyrraedd certain stage i slofi lawr. Gael peint bach ddŵr, bach slein between oes ma. Dwi'n meddwl fwy am brecwas, so dwi wedi penderfynu peidio buso bore yma. I jyst i cadw digon o le i'r cwrw. Felly, pam derbyn her dal dy beint? Fi di boi gwerau am dal peint, a ddim os da gon i bai am hynna. A swn i rei pres a ni wan a fi sy'n mynd i gyrra i'r. Dwi'n gobeithio na dim yr one shot a minute peth na da ni'n mynd i gorau wneud, achos dwi wedi clywed bod hwnna efo disastrous endings. Ond os mae rhywbeth i wneud efo just yfad paint, dwi'n meddwl na wedi cychar aled heddiw. Difyr iawn, ond bach yn amheithnasol. A mae'n amser i'r ddau cael gweld pam maen nhw wedi dod o holl ffordd i Abergele. O, ddaled i ddeud fi wedi gwisgo dillad gorau, ond o'n i'n meddwl just achos bod o'n dieddol i chwdu pan yn yfad. Ers fi gyrraedd efo yma wan, dwi ddim mor siŵr. Iwan ddim yn hapus iawn bod y lle wedi ei gam arwain o. Roedd o'n meddwl bod yn cael sesh am ddim, ond amser i'w rand ar yr arbenigwyr, mwyn trio wneud yn siŵr nad i'r diwrnod yn gweithiogi. With your guns, every time you press the trigger, one paintball come out. Okay, so quickly press them triggers, just quick as the paintballs will come out that gun. Run as quick as you can with that glass. As soon as you stop, you only get hit a lot. Cyn i'r ogia chwarae dal dy beint amser i ddod i nabod y cwrs, lle yn ei tro bydd un yn sythu'r llall efo paintballs ac yn gwneud i'n anodd o'r cychwyn cynta. Dal dy paintballs. Fucking hell, dwi'n mynd i efo socsan trwy dweud angen o. Hein wedyn, ie. Twnnel. Gwahanol. Mwblyd. Hwn di gael ei wneud anifel, dwi'n meddwl. Ac fel pob anifel, mae rhaid i chitha hefyd ddod i arfer cael eich hela. Dwi'n arach. Mae'n edrych yn iawn, ie, ond dwi'n mynd gofio chi jyst dal y peint, ie. Fydd y peint ddim i hef fynd, dwi'n meddwl. Mae balance fiw werthus, ie, so dwi'n mynd am Iwan, ie. Gynna fi'n llawer o speed, ddo, ie. Ie. Gan i weld. Mae hwnna rei dyn, ie. Ai, dwi'n meddwl lot o bethau tynnion, dwi'n meddwl fel ie. Dim dyna o'n i'n meddwl oedd hyn mynd i feddwl pan o'ch ni'n dweud dal dy beint. Dechrau dall i fan. Y challenge ydy gario hwn yr holl ffordd y cychwyn yma, all the way pen, heb drio colli lleia dwi'n gallu, lly. Mae hwn yn mynd i fod yn anodd. Dwi rhwng dau feddwl o tactics yn was, dwi jyst mynd i legio i a jyst gobeithio bod dwi'n mynd i golli fo gyd, ta llaw ar top fel 'na, yr holl ffordd. Peth pwysicaf fi yma ydy bod dwi'n mynd i gyrra Aled yn y challenge yma. Dwi'n recno i fyny at fan'na, bod ni'n hapus. Hanner ffordd drosodd bod ni'n hapus, dwi'n meddwl. Iwan Jones o Lamberis ydi hwn. Mae o'n dechrau'n gyflym iawn, ond mae'r cwrs yn llithrig, felly fi rhaid efo wylio i step. Dydy hwn ddim wedi darllen y textbook ar sut i ddal paint, ond ydy o am orffan. Aled yn cael hwyl yn ei daraf efo'r 100 o fwledi. Treiglo blat paent oedd yna, dim mwy nag un mwled. Fucking hell. Drwy'r twnnel felly, ac dos na'm llawer gwrw i weld yn y gwydr, mae wedi cwblhau'r cwrs. Garbage. O'n i'n rhedeg y stretch gyntaf, de. Ie. A wedyn, nes i gweld rhywun syth i fi fel 'na, o'n i'n meddwl, na, dim balans o gwbl, e. Dwi'n meddwl swn i gallu neud enw, e. Unig beth dwi eisiau gwneud ond i cael drop-in ar ôl. Dwi'n meddwl neud i. Na. Mae o'n lyb, de. Iawn. O, dwi'n mynd i trio rhedeg grys ydyn. Os dwi'n rhedeg grys ydyn, mae hwnna'n mynd yndi. So, I just trio mynd cerdded yn gweith ydyn, dwi'n meddwl. Sarges i gael hanner peint. Chos dwi'n gwybod bod yna chydig bach yn mynd i ddisgyn dim ots bech. Os presi allan o Sadwrn, ti'n mynd i fewn i rhywun, mae'n thing yn disgyn lawr yndi. Dwi'n just gobeithio gael ddim mynd ar y balls fi. Gwybod balls da, a dwi'n eisiau wastio nhw, ie. Stro Aled i wynebu'r her rwan, ond dydy o ddim yn hapus efo'i ffrind. Mae'r law am ben y gwydr yn dechneg anarferol iawn, yn enwedig mewn coedwig, ond mae hi weld yn un effeithiol iawn i fyny at rwan. Mae Iwan yn ddipyn gwell seithwr, ond mae'r eitem yma i gyd am y beint a dim am y shots.
Mae Aled yn cymeryd ei hitio'n dda, ond mi allan iddo fforddio gyflymu rhywfaint a risgio colli dipyn o gwrw. Mae'n edrych feddwl bod Aled i gael gwell hwyl arni. Fucking hell. Hwna di peth anodd dwi'n rhaid i neud. Hwna di'r beth ar hwnna sy'n rhaid i neud? Nes i ddisgyn nhw, Do, slipio nhw si, e. Allan o wynt hefyd, e. O, seithi bwyn a fi, dwi'n meddwl. Si'n seithio dim? Na do. Ti'n gwybod, swn i'n neud hwnna heb paintball a ffacin rhedeg o paint e, ond... Rhywun yn seithi fe chdi bein fi. So mae'n rei tawdd heb nhw, dwi'n meddwl. So hwnna'n gwn iawn hwnna swn i'n marw fi. Aled Bwda ma nhw'n ei alw fo, a mi oedd o fel diw bach am dal i beint. Slaps ydi Iwan i'w ffrindiau, a mae'n heiddi am wastio gymaint o gwrw. Does na'm angen deud pwy sydd i ennill felly. Aled efo 290 ml yn fwy o gwrw nag Iwan, yn drych a hannar gyda'r Oginol Anrug.